Boom Boom Kids kichite tuin a hong lam ding uhi. A saitupa leh lam siam leng zaw khatvei bek lam ut huai na mahmah. A ban ah number gukna, serial number 6, RSC Group. I la siamte'n a, maban a album a bawl nawn chiang zaw, lam theihna ngen in bawl ut ta leh kilawm. Maw. A tawpna pen ding in a, number 11, JM3 te'n a. Nuam ni, nun bang nuam ni, nang hong suahpa that ni. Tuni a, kidemna, lamna kidemna i nei thei hiai zah ahi ta. Tuin a, ka hun hiai zah ka zou ding a, hun om. Nitak program a compere ding, V. Langkhanpau Guite leh Sangching. Tuni taklam hun i zatna uah, program hong zatpih, hong sukbuchingpih mipi kuapeuh kiang kipahthu hon gen ua. Huan a, artist te laka khenkhat sap kha lou bang, hun kibichil ziak a sap kha lou bang. Huan a, sap kha ka om ahihhang a, ana om kha loute tungah leng kipahthu hon gen uhi. Namte chu, gamte chu, a haksatna leh lungkhamna mun tampi kiang tai si lou a. Kum 50 a lusak Toupa, tunin Paite khua hiai ka hi. Na min uh a ching loute leh a loute himahleh, hiai tantan na ompih ziakin na kiang kipahthu kon tung na sa hi. Na ompihna tungah kipahthu gen, Jesu Khrist min in na kiang kon tung hi. Amen.